Kiboi mate, Ili Tondon arong kiboi mate, Ili Tondon arong aphan nangkerap pon alangli Singham Seke pen chinglo lapen dak arong amekar mate alangli Hemari Rongphar ke hai lapen tu pini ladak labangso Ronghang along Rajen Ronghang akorte lo, labangke Rajen Ronghang helo, Rajen Ronghang akorte alangli Borsing Ronghang alangli helo. Si dak arong abang lapulo kedamtang ahut tomon kevang pen ajok kopai langno pen alanglitum Ronghang labangso ahut alanglitum chobochi ahem along lapusonsi ihumber ahem pusitame tomon kevang pen kopai langno ajok labangso tomon ke-oi plang pen theklong si alangli ilitum along Singhamse alangli humri plang pen alangliphan sitame halaso arni chak tekanglo. Neli jongjong, neli khi neli dat pen pusitame nangliphan ting eban lapuson kerap nepi ponji lapen kevang kelang ekai along pusitame ekai dingpi sitame lapusonsi ilitum angbong chinghon seroi nang kerap seroi nang pu alangli dak Ronghang alanglitum aphan sitame ning pachetekanglo. Lasi pini arni, arni keme pusi ahok pon-iklo. Labangso pini arni nangkele along lapuson kerap pon theke nelitum dak arong, Sarthe Ronghang arong, nelitum kadokave sitame dak arong kebi kethi aklim nangpar pen chenglok, saru sarhang pen chenglok, kumen pulok pen chenglok, alangliphan kaike sitame ansose keklem kedam along Arnam ahirjume, Hemphu Mukrangpi Rasinja ahirjume doverpo pusi nelitum kadokave sitame alangliphan, alangli Singhamse aphan sitame nelitum dak arong arat rong isi aru isi sitame hirjume hangpi dolo. Lasi kapachini pu along abangke neli aphansi pachini dam theklo, lasi alangli kesung kepo mate kopai kelangno pen labangso tomon kevang pen ting ke-oi ajok alangli abang la abang pu alangli ke kachebeti alangli chor amen lake, alangli hama sama alangli chor amen lake Rajen Ronghang, lasi alangli kachebeti pen le nelitum ikot oke kuli alang. Keboi, la-an arni pen ta lason ipu hepinang sitame bangso arni nelitum atare arni abangke nelitum ta, tarik arni abangke nelitum ta chepangtheng thekthe-etlo. Antame apor abangke nelitum ta baji 10 ra achitim apor nelitum ahem lason mane tomon thepu bang ipu bang nelitum ta chichininedetlo. Sitame la-an osomar pen nelitum keduk kesung kepholo. Bonphit sitame non nelitum aphan alangli Hanse sangho abang ne kerap neliphan, nelitum aphan nangkapajir. La ting sitame neli matame odongsi pulo ting sitame nelitum aphan nepilo, nelitum sitame non ke kedo kedamji ba chotun chodangji osomar avarsai asap o do ke, do ke alangli ta nangrap thekthedetlo sitame achituve sitame nelitum aphan nangrap abangke alangliphan ansose Hemphu along, Mukrang along, Rasinja along neli ahirjume hangsi Hanse sangho aphan ansose si pathe pading thunang, ansose alangli nelitum aphan nangparapji aphan ajakong pado thunang pusi neli lamthe kangton. Nanglitum labangso arong amen koson iklo? Sarthe Ronghang arong. Sarthe Ronghang. Sampothar Sarthe Ronghang arong. Ante labangso tomon kevang pu alam ilitum dak kethe keding kaprek kaprek atum nanghumri do ma? Ave. Ilitum dak Langpher MAC pusitame. Langpher along MAC sitame vangve, sitame ahok sa la Hanse sangho abang te nanghumrivek. Si neliphan hedi. Neli media, non nanglitum asonsi vangsi, media atum vangsi, nelitum aphan sob kadokave ta lahai photo soto ta nangthai ponlo, sitame neliphan non nangkerap pu abangke neli ta choro nangkokpo, alangli Hanse sangho aphan. Jok ta nerap abang avelang, nepi abang avelang, ajat ta nelitum aphan nangpingkhat nangpilai abang ta avelang. Tame Hanse sangho abang arnisi vanglo, nangpingkhat ne to, ne ting nangpipo. Eban vet no, eplang vet no, plangni vet no pusitame bang alangli pini sojong alangli mena si nangchethonlo, neli ke alangliphan ke kurvangthu pusi neli hedi, alangli ansose kepathe kepere, ansose alangli ha mo sarphumen sarphulok achethe pado thunang pusi neli Arnam along tame Hemphu Mukrang along tame neli aho vang hangpidunlo. Ronghang arong. Sangpothar, neli vanglo, arjulonglo, dak tomon kethe alam arjulongsi neli vanglo, ma dak Ronghang hem. Neli lamchak chipi tekanglo. Ok neli ahin pen, neli jongjong, neli kepi pen tame neli ting eplangvet tame ma ebanvet tame neli nangpipo pu neli kedamtang ahopta ba 10 din aphrang, neke aphrang neli dak vanglo. Vang pensi neli lamchak chipi tekanglo. Laso neli lamchak ateng pensi neli pini nangchepaprangji aphan vanglo, lasi neli ting la eban tame neli vanglo. Lapen pini labangso akerap kevang along ke neli non politics. Non politics lake neliphan maduta kaprek kaprek atum ta neliphan nangpon-e, mane mane atum ke nang-arju tahai, nang neliphan je kopi pensi nangli kerap damlo ma pu ta nang-arju tahai. Tame lake neli non politics, neli jongjong, neli kepi pen, neli isi khei kachinghon, mena jati aphan kachinghon, mena Karbi akhei aphan kachinghon, keduk arat aphan kachinghon, heme jangre arat aphan kachinghon pu ajoinesi neli pini labangso Sangpothar Ronghang arong, Ronghang hem kache bepi a-Ronghang hem mat neli jongjong neli kepi pen neli ting eban neli nangthonlo. Lapen mo ephrang tame neli la-an sose mena khei akesung along neli arjap dunji, mena jati akesung along neli arjap dunji, ephrang kevangbom along sitame. Lasi neli la-an sose nanglitum achak, nanglitum ahirjume pen, nanglitum kadokave reporter akorte atum pen, ilitum lapu bidi suri chethan pon seroi lonang, neli nanglitum aphan ta choro parlo, pini nanglitum apor nangche-en dun thek apot, lapen kevangji arni along sitame neli la-an sose, emena akhei akesung along neli arjap dun thepji, emena ajati akesung along neli arjap dunji, ahok neli jongjong neli ke neli do-o neli pupe, neli ta dukvok. Puvoiphit sitame neli ta keduk pen chechinisi, kesung pulo tangte madu ta prekpre. Kesung ke, kesung pulo tangte neli kesung ta emena akhei kesunglo, emena Karbi akesunglo neli. Lahai alam neli kamatha kabuji pen ajoksi neli pini, neli ning kangsam lapen neli ilitum a-Karbi akhei aphan kachinghon ajok, ilitum a-Karbi akhei aphan la-an sose ilitum cherap nangji pu kamatha dam pen ajoksi neli kedamtang apor ahut neli lamchak kachipi tekang do. Labangso lamchak ateng pensi neli pini vanglo, neli ting eban neli nangchethonlo. Lalo, labang ke. Nangli rong? Oh, neli abang ke Sing Hanse. Neli rong ke Bomre Adoso. Oh, ini nangli kopisi klem-ik bomlo ini ke? Neli non abang ke lapu, actually ke pudam lote rat asai klem abang pude ta henone he. Sitame neli rat asai klem abang pu sitame non politics he. Neli ase politics kali. Lalo. Kevangji alang arni nangli kilik along chepate dunji aphan kachesik do ma? Labangso neli ave. Kevangji apor ahut abang neli kilik along chepate dunji aphan labangso a-planning abang ave, a-aim abang ave neli abang ke. Just neli abang ke lalo je khei aphan neli kam klem ponji. Rat aphan neli kam klem ponji. Emena Karbi akhei aphan neli kam klempi ponji. Lapen keduk kelak arat aphan neli kam klempi ponji pu laso kematha ajoksi neli pini arni sitame neli jongjong neli kepi pen sitame neli kerap nangpajirlo. Tangte dak non het jong kehai pon Langpher MAC sitame alangli pen thangnat kerap avelang pu labangso kephung ke kesung kepho ahem along laso aputhak pi puji nangli? Oto labangso abang ke actually abang ke alangliphan ta pudam un-e he. Te alangli tame non het jongsi